Mahungu ku tlhela kwadiwa ka 85 hungu leri rhangeke mahlweni Vatsonga va kombisa ku vilela mayelana ni masagwadi lama nga ta ma ri kona eGiyani hi siku ro sungula ra N'wendzamhala lembe ra 2018 Munghana Lonene yi ta va yi ri karhi yi hetisela masagwadi ya vunanga bya Xitsonga eGiyani yi rhambile tinqambi to hambanahambana leti nga ta va ti ri kona ku ta nyanyurisa ntlangu kambe vo tala va vona lava nga rhambiwa a hi tinqambi ta vunanga bya Xitsonga. Leswi swi endla leswaku vaseketeri va va na ku vilela mayelana ni mhaka leyi va vula leswaku Munghana Lonene FM a yi tlakusi tinqambi ta ririmi ra Xitsonga kambe yi tlakusa tinqambi ta ririmi rin'wanyana. Va vula leswaku a va ta tsakela swinene leswaku Munghana Lonene yi tata tinqambi ta ririmi ra Xitsonga ku tlula tinqambi ta ririmi rin'wanyana. Va lava hi nga swa Xitsonga mara mi promota Xitsonga. Promota Xitsonga hi maZulu va tshama mi katsa ka swa vovo. Hi n'wi sungula ku endla festival mi ri one a va endlangi va Metro va endla va Ukhozi FM va endla va mi rhambini na va mi fakini va va fakini va Benny Mayengani va Mr Boast va Prince Rangani va va faka ka line up ni ku na Prince Rangani. Tanihi Mutsonga kuloni ni twa swi nga ndzi tsakisangi leswi swi nga endliwaka Munghana Lonene swa ku va tata tinqambi ngopfu to ka ti nga ri ta Matsonga ku tlula ta Matsonga ene matele ngopfu Matsonga ya tinqambi lama nga ha lo tshama mara vona a va le ku pfunekeni a va katsiwi ka nchumu hi ndlela yin'wanyana a va tekeriwi enhlokweni. As Mutsonga ni twa swi ni khumbe ngopfu ku va ni vone va ka Munghana Lonene va ka va tata ngopfu tinqambi ta le handle a swi tsakisi na katsongo. Man'wanyana mahungu hi ra vundzuku a hi hlanganeni kwala eNgoma.